Республика көненә бүләк. Башкортстан спортчысы Айгөл Идрисова октябрьдә Италияда үткән халыкара шашка буенча Европа чемпионатында хатын-кызлар арасында еңү яуланы. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсем Әштанова. Программабызның кунагы халыкара шашка буенча дөнья чемпионы, халыкара гроссмейстер Айгөл Идрисова. Айгөл, һаумыгыз. Һаумыгыз. Айгөл, һез дөнья чемпионаты, бына бул юлы инде һез Европада үткән бына шундай халыкара чемпионат, халыкара шашка буенча бүтән булган программаларда үтеп, Европа чемпионаты исемен яуланыгыз, шулай бит? Бага тиклем мен Европаның төрле программаларын ингән бар ине, әмма тиз программала еңү миңа беренче тапкыр шулай кулыма килеп төште дип әйтәйек. Ихлас котлаев һәдә бул еңүегез менән. Рәхмәт. Шулай итеп, блиц дисциплинаһы ул нимә һәмән аерылып тора? Әйтәйек, шашка буенча ярыштар үткәргән сакта без өч төрле программала ярыштарда катнашабыз. Беренчеһе ул классик программа. Уртаса безнең партия 4-6 сәгать бара. Шулай итеп, безнең турнир оҙаҡ, бер араҙна үтә. Тиҙ программала безнең партия уртаса 40 минут бара. Һәм инде блиц программаһында, әйтәйек, шашка уйнаған 2 спортсыға 5 минут кына бирелә партиясын. Шуға күрә, шул партия вакытында тиҙ генә уйларға кәрәк, тиҙ генә һайлау эшләп, партияны уйнап бетергә. Әйе. Ярыш нисек үтте гомумән? Көсөргәнешле булдымы уйын? Әйтәйек, Италияла, шул Кенчаны Термо дигән ҡалала башта беҙҙең йыйылма командалар араһында Европа чемпионаты үткәйне. Шулай итеп, беҙ Башҡортостан спортсылары менән бергә барып, Рәсәй йыйылма командаһы составында Европа чемпионатында ҡатнаштык. Аҙна буйы оҙаҡ көрәш барғайны. Шулай итеп, ирҙәр йыйылма командаһы 3 алтын медаль яуланы. Улар абсолют Европа чемпионы булып сыҡты. Ә ҡатын-ҡыҙҙар инде шулай уҡ тиҙ программала беренсе, классик программала икенсе урын яуланыҡ. Шуға күрә, үҙ аллы Европа чемпионаты башланыр алдынан беҙ аҙна буйы шашка уйнап формаға индек тип әйтәйек. Һәм кемдер формаға инде, ә кемдер киреһенсә арығандыр. Шуға күрә, блиц программаһын уйнаған саҡта мин уйынды һиҙҙем тип әйтәйек микән. Ничә булған позицияларда ҡайһы берҙә еңеп тә ҡуйҙым. Һәм минең өсөн шул Европа чемпионатының шул блиц программаһы еңел үтте. Һәм шул уҡ ваҡытта яҡшы һөҙөмтәләргә лайыҡ булдым. Ә бына уйынды һиҙҙем тиһегеҙ. Ҡасан, ҡайһы ваҡытта тойоп ҡалаһығыҙ үҙегеҙҙең дәғүәсенән көслөрәк икәнегеҙҙе? Ярыш барған ваҡытта үҙеңдең ниндәй формала икәнеңде һиҙәһең. Соперниктар шулай уҡ әлеге ваҡытта үҙәре шашкаларҙы, таҡтала булған позицияларҙы яҡшы һиҙә микән тигәнде, уны аңлатып булмай ул. Ниндәйҙер эске тойғо, тимәк? Эйе, эске тойғо ул. Ә бына үҙеңә ниндәйҙер ул шанс бирәме бына ошо эске тойғо? Эмоцияларға бирелмәй, шулай итеп үҙеңде тынысҡына ҡына тотоп, партияларҙы башынан алып, аҙағына тиклем уйнап бөтөргә кәрәк икәнен үҙең өсөн белдерәһең дә, уйнайһың инде. Ә дәғүәселәр кем булды? Көслө булдымы улар? Әйе, шул пандемия булған өсөндөр инде. Шашкасыларҙың күбеһе ярыштарға йөрөй алманылар. Әйтәйек, илдәр араһындағы бәйләнеш юғалып торғайны. Шулай уҡ ярыштар үткәреүе бик ауыр булды, сөнки һәр бер илдең үҙенең ҡағиҙәләре яңы бар бит инде. Һәм бына оҙаҡ ваҡыт үтте, бөтә илдәр өсөн, бөтә илдәрҙең спортсылары өсөн шул ярышҡа барырға шарттар барлыҡҡа килде. Һәм бөтә иң көслө спортсылар йыйылғайны Италияла. Бөтәһе лә шулай уҡ шашканы һағынып килделәр. Уйынды һағынып. Уйынды, шул ярыш атмосфераһын тип әйтәйек. Һәм әлбиттә бер-беребеҙҙе һағынып килдек. Сөнки шашкасылар ярыштан тыш буш ваҡытта бер-береһе менән бик дуҫбыҙ. Тимәк, шундай танһыҡ уйын булды инде был. Эйе. Ә бына Рәсәйҙә башҡорт спортсыларының, башҡорт шашкасыларының даны бик юғары ғына, хатта Рәсәйҙә генә түгел, донъя кимәлендә лә таныйҙар, иҫәпләшәләр. Тағы ҡайһы мәктәп спортсылары көслө тип әйтергә була? Әйе, әлбиттә, Башҡортостан шашка мәктәбен бөтә донъяла беләләр. Башҡортостан тип кенә түгел, Өфө, Ишембай тип беләләр. Һәм бәләкәй саҡтан уҡ, үҙемде бәләкәй саҡтан уҡ иҫкә төшөрһәм, беҙ яҡуттар менән гел ярыша торғайныҡ. Сөнки беҙҙең Башҡортостан шашка мәктәбендә лә бик күп кенә көслө балалар үҫә гел.
Якуттарда шулай ук. Һәм Рәсәй беренчелегендә лә, Европа беренчелегендә лә без башка субъекттар менән, илдәр менән түгел, үзара ярыша инек. Кемдең медалы күбрәк була дип. Әле был ярыш бармы? Әле лә балалар арасында шундый ярыш бар. Әмма Рәсәйдә, шул Башкортстан менән Якутстандан башка төбәктәрдә лә бәләкәй шашкысылар мәктәбе көсәйде дип әйтәйек. Безнең күрше республика Удмуртияла бик күп кенә кескәй шашкысылар күп дип әйтәйек. Ә бына Башкортстанда һез үзегез дә тренер һәм үзегез дә шулай үзегезнең дә тәрбияләнүчеләрегез бар, өметлеләре бармы арасында? Әлбәттә, безнең өметле спортчылар бик күп. Олар үзләренең тистердәшләре арасында Рәсәйдә генә түгел, Европа, дөнья беренчелекләрендә лә матур сыгыш яһап, медалдар яулайлар. Һәм ноябрь айында, декабрь айында олар Польшала һәм Бельгияла үткән дөнья беренчелекләренә барырга әзерләнәләр. Шашканың ике төре бар. Рус шашкаһы һәм халыкара. Нисек аерыла бер-береннән, уен төрө менән нимә аерыла? Әйтәйек, без өйдә уйнап үскән шашкалар, ул урыс шашкаһы, безнең такта шул бәләкәй, 8-8 һәм шашкалар 12-шәр генә. Бuna бу әлеге вакытта кайһы шашка төре? Бу урыс шашкаһы. Һәм без уйнаган шашка ул халыкара шашкаһы. Халыкара шашкала такта зурырак. Әйтәйек, 10 такта һәм шахматтар ханы 100 була. Шуңа күрә без уен катмарлырак димәк онда. Чемпиондар уен зурырак һәм өйрәнергә лә материал күбрәк була. Ә бына һезгә ошо шашка буенча шөгыльләнергә килгән балаларда һез тәүдә нимәгә өйрәтәһегез? Урыс шашкаһы буенчамы, әллә шунда ук халыкара шашкага күсерәһегезме? Башкортстанда без башта урыс шашкаһын уйнарга өйрәтәбез, чөнки такта бәләкәсерәк, шашкаһаны бәләкәсерәк кескәй спортчыларга күҙе өйрәнһен өсөн урыс шашкаһы уңайлырак бит инде. Һәм әлбәттә улар урыс шашкаһын өйдә ата-әсәһе менән уйнай ала. Бер ярты ел шашка менән шөгыльләнгәндән һуң без уларда яйлап кына шул 100 шакмаклы шашкага, халыкара шашкаһына күсерә башлайбыз. Ә ничә яшьтән кабул итәһегез балаларда? Ул баланан тора инде. Кемдер 5 яшьтә килә ала, кемгәлер 7 яшьтә. Шул осорда балалар килһә, бик һәйбәт була. Ә кайда кабул итәһегез? Мәсәлән, Өфөлә. Өфөлә Достоевского 49-тә безнең шашка клубы бар. Ата-әсәләр балаларын шунда китерәләр. Һәм кайһы бер мәктәптәрдә тренерлар эшләй. Әйтәйек, 39-нчы мәктәптә тренер бар. Башкорт гимназияһында 158-нчелә, 160-нчы лицейда. Берничә мәктәптә тренерлар көне буе шунда эшләй. Һәм теләгән балалар менән шөгыльләнә. Әйе. Башкортстан буенча шулай ук Ишембайда шөгыльләнергә мөмкин балаларга тагыла кайда? Стерлетамак калаһында бар һәм Баймак-Сибайда ла тренерлар бар. Димәк, ошондай балаларны, һәләтле балаларны күреп үстерергә мөмкинлек бар. Ә бuna һәләтле балалар арасында ошо шашка буенча үстерер өчен нинди шарттар кирәк? Республика тарафынан игътибар тояһыгызмы бу уен төренә? Әйе, әлбәттә, спорт министрлыгы шашкага ярдәм итеп тора. Балаларга ярыштарга йөрер өчен материал яктан да ярдәм ителә. Һәм мөмкинчелек булганда без балалар өчен төрле сеанстар үткәрергә тырышабыз. Шашкага йөрмәгән балалар көчле шашкысылар менән, яшь спортчылар менән уйнап карап, шашкага кызыксыну булһын өчен шундай саралар үткәрәбез. Ә бuna бу сараларның һөҗүмтәһе бармы? Ошлардан һуң һезгә балалар күбрәк килгәне бармы? Иңдәлеһе бына яйгеһен Тамаратан Хукужныман уйнап карау мөмкинлеге булгайны, шулай бит яйгеһен Ватан паркында. Шундай зур сара үткәргәйнек бер юлы Ватан этнопаркында 250 шашка тактаһын тезеп, теләүчеләрне сакырып, шулайтып шашка байрамын үткәргәйнек. Шулай да һөҗүмтәһен бирәләр, чөнки балалар барыбер да бу уеннан кызыксына, сәмле ярыш, уен, шулай бит. Тагы нимәгә өйрәтә бу шашка уены? Шашка уенына 5-6 яшьтә балаларда утырырга өйрәнһен дип китерәләр бит инде, чөнки мәктәпкә барыр алдыннан балала нисектер
утыра белеү, концентрацияны үстереү булырга тиеш. Игътибарды үстереү. Һәм шашка ул бит уен һамагырак килә. Балалар үҙара уйнаган саҡта уларда ниндәйҙер азарт тыуа. Улар уйынға бирелеп, онотолоп та алалар. Шулай уҡ логик фекерләүҙе үҫтерә, сөнки ход эшләр алдынан беҙ уйлап ултырабыҙ бит инде. Мин мында йөрөһәм, миңә ҡаршы уйнаған кеше ҡайҙа йөрөйәсәк? Мин был яҡҡа барһам, миңә һуңынан ниндәй һөҙөмтәләр булыр икән тип. Шулай итеп, уй сылбарын төҙөргә өйрәтә. Шулай уҡ бер нисә аҙымға алға һынарға бит инде. Сөнки көслө спортсмендар башта уйнарға өйрәнгән саҡта 3 ходҡа алға уйлап, позицияны күҙ алдына китерә. Һуңынан инде көслө гроссмейстерҙар тулыһынса партияны, шул 40-50 ходты яҙыуға ғына ҡарап, күҙ алдына китерә ала. Шулай итеп, иҫәпләүҙе үҫтерә, хәтерҙе һәм, әлбиттә, абстракт фекерләү. Сөнки позицияны күҙ алдына китерә, ул бит ул нисектер һүрәтте башта тотоу. Һәм бөтәһенә лә шул яҡтан еңел булмай. Уны нисектер үҫтерергә кәрәк. Күҙ алдына килтереү һәм үҫтереү ысынлап ҡатмарлы процесс балалар өсөн, шулай бит. Тимәк, балаларығыҙҙы шашкаға өйрәтегеҙ тип саҡырһағыҙ ата-әсәләргә. Әлбиттә, Рәхмәт. Һеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Әйткәндә, һеҙ әлеге ваҡытта ял итмәйһегеҙ, инде киләһе чемпионатҡа әҙерләнәһегеҙ, шулай бит. Декабрь айында Польшала беҙҙең башта донъя кубогының этапы үтәсәк, һәм шул ярыштан һуң беҙ донъя чемпионатының тиҙ һәм блиц программаларын уйнаясаҡбыҙ. Бөтә Башҡортостан спортсылары ла әле әҙерлекте шуға башланы. Кемдәр менән уйнайһығыҙ? Донъяның көслө спортсылары? Донъяның көслө спортсылары буласаҡ. Һәм әлбиттә Польшалағы билдәле спортсмен Тамара Танһыҡужина менән уйнаған Наталья Садовская. 2 тапҡыр донъя чемпионы Наталья Садовская буласаҡ. Һәм Якутиянан әлеге ваҡытта ҡатын-ҡыҙҙар араһында донъя чемпионы Матрена Наговицина буласаҡ. Яғни дәғүәсләр көслө, әммә беҙҙең Башҡортостан спортсылары ла бик көслө тип әйтергә кәрәк. Һеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Еңеүҙәре менән көтөп ҡалабыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла халыҡара шашка буйынса донъя чемпионы, халыҡара гроссмейстер Айгөл Идрисова булды. Башҡорт шашка мәктәбенең уңыштары һәм өмөттәре тураһында һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.